Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ». Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 52 пин литр кӑпӑклӑ шӗвек, кӑвар ҫинче пӗҫернӗ 8 тонна аш. Раҫҫей симӗс ылтӑнӗ фестиваль пӗр эрне тӑсӑлчӗ. Ултав серепине лекмелле мар. Республикӑра финанс пӗлӳлӗхӗпе нумай проект хатӗрленӗ. Тӑваттӑшӗ лайӑххисен йышӗнче. 19 яш икӗ эрне казармӑра пурӑннӑ. Кӑтарту пур. Укҫа-тенкӗ пӗлӳлӗхӗпе ҫыхӑннӑ пуҫарусене ырлатпӑр, май килнӗ таран пулӑшатпӑр. Ҫапла палӑртрӗ Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев «Волга» финфорума уҫнӑ май. Унта Мускавпа Севастополь хулисенчен, Липецк, Новосибирск облаҫӗсенчен тата ытти регионтан 80 ҫын хутшӑнчӗ. Форумра укҫапа тӗрӗс усӑ курмалли, халӑха ҫак пӗлӳлӗхпе паллаштармалли, волонтерсене ку ӗҫе явӑҫтарасси пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш Ен ку енпе тӗслӗхлӗ регион. 2020-мӗш ҫулта Чӑваш Республики, Раҫҫейри финанс министерстви, Тӗп банк тата ҫӗршыври банксен ассоциацийӗ тӑватӑ енлӗ килӗшӳ алӑ пуснӑ. Унтанпа республикӑра укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене час-час тишкереҫҫӗ. Ултав серепине лекесрен мӗнле сыхланмаллине вӗрентеҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта тӗрлӗ проект хатӗрленӗ, вӗсенчен тӑваттӑшне вара чи лайӑххисен йышне кӗртсе анлӑн сарма пулать. Пӗлӳ ҫурчӗсенче ку енпе уроксем йӗркелеҫҫӗ. Аслӑ ӑрурисене ултав серепине лекмелле марри ҫинчен пӗлтерсех тӑраҫҫӗ. Волонтерсен тӳпи те пысӑк ку ӗҫре. Кӑҫал республикӑра финанс пӗлӳлӗхӗ ҫинчен каласа кӑтартакан троллейбус ҫула тухрӗ. Кунашкал тӗслӗх ҫӗршывӗпе те пӗрре. Хальхи вӑхӑтра питӗ нумай финанс организацисем пур. Ҫавӑнпа та ҫынсем укҫасене хӑвӑртрах ӳстерес тесе тӗрлӗрен организацисене лекме пултараҫҫӗ. Анчах та пирӗн ултавҫӑсем ҫывӑрмаҫҫӗ. Вӗсем пӗрехмай шӑнкӑравласа тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та нумай укҫасене ҫухатаҫҫӗ ҫын пек организацисенче. Эпир халӑха вӗсене мӗнле уйӑрмаллине вӗрентетпӗр, мӗнле организаци тӗрӗс, хӑшӗ улталаканнисем. Ҫавӑн пекех эпир укҫасене тӗрӗс мӗнле хутламаллине вӗрентетпӗр. Ултав серепине лекмелле марри пирки асӑрхаттарсах тӑраҫҫӗ. Пӗрех шар куракансем пур. Тар кӑлармасӑр пуяс текенсене аслӑ ӑрурисемпе ҫул ҫитменнисем мар, ытларах 35 49 ҫулти ҫынсем укҫаллӑ тӑваҫҫӗ. Пӗр енчен, ӗҫлекенсем укҫаллӑ, тепӗр енчен, вӑй хунипех вӗсен финанс пӗлӳлӗхне алла илме вӑхӑт ҫук. Тӗп банк ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ тунӑ. Халӗ ҫӗршывра 2030-мӗш ҫулччен финанс пӗлӳлӗхне ӳстермелли ҫинчен калакан стратегипе ӗҫлеҫҫӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – укҫа-тенкӗ тӑнӑҫлӑхне йӗркелеме май паракан шухӑшлава ҫынсем патне ҫитересси. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев ку стратегие республикӑра пурнӑҫлама ҫӑмӑл пулнине каларӗ. Ҫӗнӗ проектсем пуҫарассине те палӑртрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анна Цинтовская, Николай Скворцов. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Республикӑри чылай шкулта шӑнкӑрав сасси янӑрамалла. Сӗнтӗрвӑрри хулинчи Коновалово микрорайонти ҫӗнӗ пӗлӳ ҫурчӗ те ачасене кӗтсе илме хатӗрленет. Ӗҫ-пуҫ мӗнле пынине Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗ. Сӗнтӗрвӑрри хули аталанса пыракансен йышне кӗрет. Ҫакна ачасен шучӗ ӳсни те ҫирӗплетет. Шкулта малтан 213 вӗренекен пулнӑ пулсан, халӗ 316. Кӑҫал вӗсем шӑпах парта хушшине лармалла. Пӗрремӗш класра вара 34 тӗпренчӗк. Пӗтӗмӗшле илсен, шкулта строительство ӗҫӗсем вӗҫленнӗ. Коновалово микрорайонӗнчи шкулта 375 ача пӗлӳ илме пултарать. Ӑна ял тӑрӑхӗсене комплекслӑ аталантарасси ҫӗршыв шайӗнчи программӑпа ҫӗкленӗ. Халӗ ҫӗнӗ шкула тултан пӑхса ытарма ҫук, ҫапах та шалта ҫитменлӗхсем те пур. Строители сделали все. Все, что от них требуется, они все сделали. А оформление школьных пространств – это уже задача муниципалитета и школы. Мы об этом говорим уже в течение всего календарного года. Я вот не вижу. Вот я зашел в школу, я не вижу, что я в школе. Шкулӑн шалти сӑн-сӑпатлӑхне илемлетмелле, ҫырнисем вырӑсла кӑна мар, чӑвашла та пулмалла. Пӗлӳ ҫурчӗ Чӑваш Республикинче пулнине те палӑртмалла. Пӳлӗмсен ячӗсем те ҫук, хӑшӗ мӗнле пӳлӗм пулни те паллӑ мар. Пур кӑлтӑксене те ҫывӑх вӑхӑтра пӗтерме сӗтел-пукан хатӗр-хӗтӗр вырнаҫтарма хушрӗ Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров. Ку ӗҫе хӑвӑрт йӗркелемелле, ӑна тӗплӗн тата паха тумалла. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче шкул ача-пӑча сассипе тулмалла, палӑртрӗ вӑл. Шкулсене тӗпрен юсанипе пӗрлех вӑтам профессиллӗ пӗлӳ паракан учрежденисене те ҫӗнетӗҫ. Чӑваш Енре халӗ ку енпе ятарлӑ концепци пурнӑҫланать. Унӑн тӗп тӗллевӗ – вӗренӳ экономикӑшӑн. Ҫакна шута илсе республикӑри пилӗк техникумран Чӑваш аграри колледжне тӑвӗҫ. Ку вӑл профессисене муниципаллӑ округпа ҫыхӑнтарӗ. Вӗсем пурте хальхи вӑхӑтра кирлисем. Сӑмахран, Вӑрнар тӑрӑхӗнче аш-какай тирпейлессипе тата выльӑх-чӗрлӗх усрассипе ҫыхӑннӑ профессисем. Ял хуҫалӑхӗнче пилотсӑр вӗҫекен хатӗрсене те анлӑн усӑ кураҫҫӗ. Ку енпе те кадрсене хатӗрлемеллине палӑртрӗҫ ларура. Тӗп хуламӑрти Введени чиркӗвӗнчи ирхи служба паян ыттисенчен уйрӑлса тӑчӗ. Халӑх тулли, пурте ырӑ кӑмӑл-туйӑмпа, нумайӑшӗ чечек ҫыххисемпе килнӗ. Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Савватий хӑйӗн менелникне паллӑ тӑвать. Ӑна саламлама республика ертӳҫи Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Чӑваш митрополийӗн ертӳҫишӗн Савватий аттешӗн ҫурла уйӑхӗн 21-мӗшӗ уяв. 34 ҫул каялла Сергей Антонов монах пулса тӑрса Савватий Соловецкий преподобнӑй ятне илет. Ҫавӑнтанпа ҫынсене Турӑ йӗркипе пурӑнма вӗрентет, тӗслӗх парса пырать. Чӑваш митрополине вара вӑл 2020-мӗш ҫултан ҫурла уйӑхӗнчен ертсе пырать. Виҫӗ ҫулта Савватий аттене халӑх юратрӗ. Ӑна хисеплесе Введени чиркӗвӗнче ҫын самай пухӑннӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Савватий митрополита Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден медальне парса чысларӗ, уявпа саламларӗ. Хаклӑран та хаклӑ владыка Савватий, сире паянхи сирӗн паллӑ кунпа саламласа, паллах, ырлӑх-сывлӑх сунса малалла та ҫавӑн пек хӑвӑр та Турра питӗ тарӑннӑн кӗлтуса пире ҫав ҫулпа тӗрӗс-тӗкел ертсе пыма сунать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Павел Иритков. Шупашкар хулин кунне халалланӑ ӗҫ-пуҫа «Раҫҫей симӗс ылтӑнӗ», «Тӗрленӗ Раҫҫей» фестивальсене тӗрлӗ тӑрӑхран килнӗ пин-пин ҫын хутшӑнчӗ. Уява палӑртнӑ пек ирттерме май килчӗ-и? Ыйтӑва тунтикунсерен йӗркелекен ларура тишкерчӗҫ. «Раҫҫей симӗс ылтӑнӗ» фестиваль пӗр эрнене тӑсӑлчӗ. Ҫак тапхӑрта унта 45 пин ытла куракан, сӑра вӗретсе хатӗрлекен 21 компани тата 20 делегаци хутшӑнчӗ. Хӑмла уявне пуҫтарӑннисем 52 пин литр кӑпӑклӑ шӗвек, кӑвар ҫинче пӗҫернӗ 8 тонна аш, 190 литр шӳрпе яшкин тутипе киленнӗ. Фестиваль тӗп тӗллевӗ – хӑмла туса илес, сӑра вӗретес ӗҫпе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе явасси, ӑсталӑх лаҫҫисем, ӗҫлӗ тӗл пулусемпе канашлусем, культура программи, симӗс ылтӑна халалланӑ уява туллин йӗркелеме пулӑшнӑ. Экспертсем Чӑваш Ен хӑмла ӗҫне черетме хатӗрленӗ чи лайӑх лапам шутланать тесе палӑртнӑ, пӗлтерчӗ Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Тӗрленӗ Раҫҫей фестиваль анлӑ иртнине Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова каласа пачӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫакнашкал проекта малашлӑхра аталантарма ҫӗнӗ енсем шырама сӗнчӗ. Сӑмахран, карттӑна юрӑ-кӗвӗпе пуянлатма май пулнине каларӗ вӑл. Ҫавӑн пекех Олег Алексеевич Чӑваш тӗррин кунӗнче республика шайӗнче ҫӗнӗ флешмоб пуҫарма сӗнӳ те пачӗ. Унӑн тӗп шухӑшӗ уяв кунӗнче ӗҫе эрешлӗ тумтирпе каяссипе ҫыхӑннӑ. Шупашкар хулин кунне халалланӑ ӗҫ-пуҫа кӑҫал 300 пин ытла ҫын хутшӑннӑ. Акцисемпе пуҫарусене утӑ уйӑхӗнчех йӗркелеме тытӑннӑ. Ҫитес ҫул Чӑваш Республикин тӗп хули 555 ҫул тултарӗ. Пӗлтерӗшлӗ уявпа ҫыхӑннӑ мероприятисене ҫулталӑк тӑршшӗпех ирттересшӗн, палӑртрӗ Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫи Денис Спирин. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Редков. Китай Халӑх Республикинчи Аньхой провинцийӗнчи Хэфэй хула ячӗ малашне Шупашкарта час-час илтӗнме пуҫлӗ. Вӗсем юнташ хуласем пулса тӑчӗҫ. Ертӳҫӗсем туслӑха килӗшӳпе ҫирӗплетрӗҫ. Хэфэй хули пысӑк, 10 миллион ытла ҫын пурӑнать. Кунта ӑслӑлӑх пӗрлешӗвӗсем нумай. Ку енпе Хэфэй Китайри 10 центр йышне те кӗрет. Вӗрентӳ, технологи, промышленность тӗрлӗ енлӗн аталаннӑ хула. Аслӑ тата вӑтам пӗлӳ паракан 80 ытла ҫурт. 200 ытла наукӑпа тӗпчев организацийӗсем пурри те тыткӑнлать. Шупашкарпа Хэфэй юлташ хуласем пуласси пирки 2019-мӗш ҫултах протокол ҫырнӑ пулнӑ. Кӑшӑллӑ вирус чарӑвӗсене пӗтерни лава малалла тапранма май панӑ та. Хула ертӳлӗхӗ ҫывӑх вӑхӑтра Китай ҫӗршывӗнче пулма палӑртать. Электротехника, тӗпчев, ӑслӑлӑх, вӗрентӳ. Унта ҫак енсемпе ытларах паллашма тӗллев лартаҫҫӗ. Паллах, Хэфэйри усламҫӑсем те Чӑваш Ене килӗҫ. Шупашкарӑн инвестици порталӗ пур, ӑна Китай чӗлхи ҫине те куҫарнӑ. Вӑл та Китай ҫӗршывӗнчи усламҫӑсене чӑваш хулипе паллашма май памалла. Рунту, Санта-Клара, Эгер, Гродно, Антин, Сухум, Торез, Шупашкарпа юнташ хуласем. Халь вара вӗсен ретне Хэфэй та тӑчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Милена Алексеева, Борис Андреев. Тӗрленӗ Раҫҫей. Ҫак ятпа Чӑваш Енре ҫӗршыв фестивалӗ иртрӗ. Ӑна Раҫҫей Федерацийӗн культура министерствипе Чӑваш Республикин правительстви пулӑшнипе йӗркелерӗҫ. Тӗрленӗ Раҫҫей картти федераци шайӗнче анлӑн пурнӑҫа кӗчӗ. Чӑваш Енӗн пуҫаруллӑ проекчӗ ыттисемшӗн паха тӗслӗх вырӑнӗнче. Тӗрӗре кашни наци хӑйӗн уйрӑмлӑхне, ҫав хушӑрах ҫӗршывӑн пӗрлӗхне, вӑй-хӑватне кӑтартма тӑрӑшать. Чӑваш наци музейӗ ҫӗршыври тӗрлӗ халӑха пӗр тӗве пухса Раҫҫейӗн тӗрленӗ карттине пухрӗ. Ӳнер музейӗнче регионсен тӗрленӗ карттисен куравӗ 3 кун халӑха тӳлевсӗр савӑнтарчӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев кашни ӗҫ хӑйне евӗрлӗ пулнипе тыткӑнланине палӑртрӗ. 20 мастериц работали над проектом. 42 элемента собрали 5 народных мастеров. Бывали вы когда-нибудь на Байкале? Фестивале пин ӑстана явӑҫтарнӑ. Вӗсенчен 135-шӗ Шупашкара ҫитме пултарчӗ. Вӑл шутра Донецк тата Луганск Халӑх Республикинчи ӑстасем те. Паллах та, пирӗншӗн питӗ паха Чӑваш Республики паян Раҫҫей регионӗсене пуҫтарса тӑраканни пулни. Картӑсене курнӑҫемӗн эпӗ пӗрмаях ҫыннӑн ӑсталӑхӗ умӗнче пуҫ таятӑп. Ҫӗрпӳн тӗрӗ ҫӗршывӗнчи музейра килнӗ хӑнасем тата хамӑр тӑрӑхри маҫтӑрсем ӑсталӑх лаҫҫинче опытпа пайлашрӗҫ. Чӑваш тӗррипелен эпӗ 42 ҫул ытла ӗҫлетӗп уже. Мӗншӗн тесен уже чӑваш тӗрри манӑн уже чунра, манӑн кӑмӑлта, эпӗ ӑна юрататӑп. Чӑваш тӗррине юратмасӑр пурӑн тӗрлеме пулмасть. Мӗншӗн тесен чӑваш тӗрри вӑл чӑваш халӑхӗн пуянлӑхӗ. Хӗрлӗ лапамра пысӑк уяв иртрӗ. Ылтӑн алӑллӑ хӑнасем чӑваш улахне хутшӑнса хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Паян эпир Раҫҫейрен килнӗ маҫтӑрсене чӑваш хӗвелне тӗрлеме вӗрентес тесе шутларӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш тӗррин шулам тӗррине вӗсем пӗлмеҫҫӗ. Пирӗн вӗсене кӑтартас килнипе ҫавӑнпа та эпир хӗвеле суйласа илтӗмӗр. Чӑвашӑн виҫӗ хӗвел пулни питӗ кӑмӑллӑ, ҫавӑнпа та пӗр хӗвелне эпир вӗсене вӗрентетпӗр паян. Тӗрленӗ Раҫҫей фестивалӗ тӗрӗ ӑстисене, ӳнерҫӗсене, этнографсене пӗрлештерет. Малашне те пирӗн халӑх ламран лама куҫса пыракан этем ӑс-хакӑлне, культурине, йӑли-йӗркине упраса хӑварас тӗлӗшпе тимлесе ӗҫлесен Раҫҫей тӗнче шайӗнче ирттермелли ҫӗршер проект пуласси те инҫе мар. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Борис Андреев. Ҫӑмран тӗртсе тунӑ ӑшӑ пӗркенчӗк, карҫинкка, улма-ҫырла, уҫӑ сывлӑшри усӑллӑ кану. Инҫе каймасӑрах вӗресе тӑракан чейпе сӑйланма пулать. Тӗп хулара пурӑнакансемпе хӑнасене Чапай улттӑмӗш хут чей ӗҫме йыхравларӗ. Шупашкарти Чапаев скверӗнче каллех халӑх лӑк тулли. Пӗрисем сӑвӑ калаҫҫӗ, теприсем юрӑ шӑрантараҫҫӗ. Тутарла, узбекла, ирҫелле тӗрлӗ чӗлхепе кӗвӗ янрать. Чӑваш халӑх ушкӑнӗсем те уявра. Тӗп хулари Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗ ҫумӗнчи кӗмӗл ушкӑн сакӑр номер хатӗрленӗ. Паянхи уяв, конечно, пурне те, наверное, мана кӑна мар, пурне те килӗшет пулмалла. Пурте хапӑл туса, алӑ ҫупса, пурте эпир юрланисене, ташланисене пурте курчӗҫ, савӑнчӗҫ. Эп ҫавӑнпа шутлатӑп та, эпир ахалех паян кунта уява тухман. Илемлӗ кӗвӗпе киленнӗ вӑхӑтра пылак ҫимӗҫ тутанса пӑхма та пулать. Сушка, кукӑль, икерчӗ, тӗрленӗ Раҫҫей карттиллӗ торт, тин ҫеҫ юхтарнӑ пыл, темӗн те пур. Паллах, техӗмлӗ, сӑмсана кӑтӑклакан чей кунта шыв пек юхрӗ. Юнашарах пурне те хӑнана чӗнекен дивизи командирӗ, паллӑ ентеш Василий Чапаев. Ун патӗнчен халӑх татӑлмасть. Пӗри те тепри асӑнмалӑх сӑн ӳкерттерме тӑрӑшать. Хӗрлӗ Ҫарӑн дивизи ертӳҫин сӑнарне калӑплакан Дмитрий Филиппов ҫынсем Василий Чапаева манманнине калать. Ҫакӑншӑн вӑл савӑннине те пытармасть. Паттӑр ентеш пирки ятарласа хатӗрленӗ кӗнеке куравӗнче те пӗлме пулать. Пирӗн арт-пикник, эпир илсе тухрӑмӑр кӗнекесем, выставка Чапай ҫинчен и инсталляцисем, кӗнекесемпе фотозонӑсем. Эпир ку мероприятине уже хутшӑнатпӑр темиҫе ҫул. Виҫҫӗ-тӑваттӑ пире питӗ килӗшет, питӗ интереслӗ, питӗ кӑмӑллӑ. Питӗ нумай коллективсем камран вӗренме пулать, ну, интереслӗ интерактивсемпе. Чапаевпа ҫыхӑннӑ фестиваль пурин чӗрине те тыткӑнлать. Чей ӗҫни, тӗрлӗ халӑх ташшипе паллашни, йӑла-йӗркене кӑтартакан ӑсталӑх лаҫҫисем ӗҫлени савӑнтарать ҫеҫ мар, курма килекенсене ӑшӑлӑхпа ырӑлӑх авӑрне те путарать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Милена Алексеева, Бахтияр Велиев. Пултарулӑх бульварне килӗштерекенсен йышӗ ӳссех пырать. Мӗншӗн тесен вӑл ҫулсеренех илемленет, пуянланать. Кашнинче ҫӗнӗлӗхпе тӗлӗнтерет. Акӑ кӑҫал та уява хутшӑнакансем 4 сехет тӗрлӗ пултарулӑх ушкӑнӗпе паллашрӗҫ. Шупашкар кунне хула ҫыннисем ҫеҫ мар, ун тулашӗнче пурӑнакансем те чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Кунта ушкӑнсен пултарулӑхӗпе паллашма пулать-ҫке. Чӑнах та ку питӗ пысӑк уяв. Нумай хӑнасем килнӗ, Шупашкара илемлетнӗ, хатӗрленӗ ҫак уява. Питӗ нумай мероприятисем иртеҫҫӗ Шупашкар хулинче. Яланхиллех тӗп хула кунӗнче кӗвӗпе киленнӗ чух вӑхӑта усӑллӑ ирттерме ӑсталӑх лапамӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Сӑмахран, алӑ ҫыххисем тӑвасси. Кунпа ытларах кӗҫӗннисем кӑсӑкланни сисӗнет. Ирхи хускану е залра хӑнӑхтару тунӑ чух юрӑ-кӗвӗ хавхалантару туйӑмӗ кӗртнине пӗрре мар ҫирӗплетнӗ спортсменсем. Пултарулӑх лапамӗнче савӑнса ҫӳрекенсем вӑй виҫме те пултарчӗҫ. Шӑпчӑк сасси ертсе каякансемшӗн чун киленӗҫӗ пулса тӑчӗ. Чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗрки нумайӑшне кӑсӑклантарать. Республика тулашӗнчен килнӗ хӑнасем купӑспа чӑвашла такмак калакансем патӗнче вӑхӑт иртнине те сисмеҫҫӗ. Эпир паян хамӑр ансамбль укӑлча коллективӗпеле ҫынсене савӑнтарма килтӗмӗр. Питӗ интересленсе пӑхаҫҫӗ, питӗ хавасланса пӑхаҫҫӗ, ал ҫупаҫҫӗ, фотографиресе тӑвӑнаҫҫӗ питӗ нумайӑн. Пурте савӑнӑҫлӑ, пурте пӑхса иртсе каяҫҫӗ. Питӗ хитре, питӗ лайӑх теҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцийӗнче хутшӑнакансем пирки те манман. Пултарулӑх бульварӗпе иртсе пынӑ чух ҫынсем паттӑрсем валли курӑнмалла мар тӑвакан сеткӑсем ҫыхрӗҫ, вӗсем патне ҫырусем ӑсатрӗҫ. Паян пирӗн полевая почта ӗҫлет кунта. Кашни желающий килсе ҫыру ҫырма пултарать пирӗн боецсем валли, пирӗн защитниксем валли. Тата ачасем килсе ӳкерчӗксем ӳкерме пултараҫҫӗ. Салтаксемшӗн ку ҫырусем, ку ӳкерчӗксем чи хаклисем. Эпир пурте пӗрле тухрӑмӑр кунта каласа пама пирӗн ҫав пек центр пур ҫинчен. Эпир кунта пуҫтарӑннӑ ҫамрӑксене пулӑшма, кам вӗсем килнӗ специально военной операцинче килнӗ ҫамрӑксене пулӑшатпӑр. Унсӑр пуҫне тата эпир ҫамрӑк ачасене вӗрентетпӗр тӑван ҫӗршыва юратма. Анлӑ Атӑлӑн сылтӑм ҫыранӗнче вырнаҫнӑ Шупашкар хӑйӗн тирпейлӗхӗпе савӑнтарать, кунсерен чечекленсех пырать, айккинчи хӑнасене те хапӑл тӑвать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Шупашкар кунӗнче кашни сехетре тӗлӗнтермӗш кӗтрӗ. Уява пухӑннӑ ҫынсене кӑҫал ҫӑлтӑр вӗҫевҫӗсен ушкӑнӗ те савӑнтарчӗ. Ҫӑлтӑрлӑ саманта пуҫличчен вӗсем ятарлӑ ҫар операцийӗнче хутшӑнакансен ачисемпе, ҫамрӑк армеецсемпе тата кадетсемпе пӗрле акци ирттерчӗҫ. Вӗҫевҫӗ мӗнле пулмалла? Мӗншӗн самолет вӗҫет? Вӑл мӗнрен тӑрать? Акцие хутшӑннӑ ҫамрӑк ӑрӑва ҫак тата ытти ыйту кӑсӑклантарчӗ. Ку, паллах, вӗсенче патриот туйӑмӗсене аталантарать, ӳснӗҫемӗн штурвал умне ларас шухӑш ҫуратать, палӑртаҫҫӗ вӗҫевҫӗсем. Сывлӑшра вӗҫекенсем валли пур вырӑн та каймасть. Вӗҫсе хӑпариччен малтанах ӑна тӗпчемелле, пӑхса тухмалла, мӗншӗн тесен чи кирли – хӑрушсӑрлӑх. Шупашкарти Хӗрлӗ лапам вара вӗҫевҫӗсемшӗн меллӗ вырӑн. Шӑпах унта тӗп хула кунӗнче «Ҫӑлтӑр» ушкӑн вӗҫев ӑсталӑхне кӑтартрӗ. Пилотсем ушкӑнпа пӗрле хире-хирӗҫ тата пӗчченшерӗн вӗҫрӗҫ. Уява пухӑннисем авиакӑтартӑва куҫ илми сӑнарӗҫ, асӑнмалӑх кӗсье телефонӗсем ҫине ӳкерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков. Ҫамрӑксем – пирӗн пуласлӑх. Чӑваш халӑхӗн ывӑл-хӗрӗпе чӑнласах та мухтанма пулать. Ҫакна республикӑри яшсем ҫирӗплетсе пачӗҫ. Пенза хулинче иртнӗ ҫарпа патриот ӑмӑртӑвӗнче вӗсем Чӑваш Ен чысне хӳтӗлерӗҫ, пӗрремӗш вырӑна тухрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ашшӗ-амӑшӗсем, ҫывӑх ҫыннисем кӗтме тухнӑ. Вӗсен чунӗсенче савӑнӑҫ кӑна мар, хумхану та пур. Пирӗн ачасемшӗн эпир питӗ хӗпӗртетпӗр, вӗсем ҫавӑн пек маттур пулнӑшӑн. Халь ӗнтӗ кӑшт хумханатпӑр. Виҫерне ачасем хамӑртан уйрӑм пурӑннӑ. Вӗсем ӗнтӗ ҫитӗннӗ пулсан та вӗсем пирӗн ачасем. Хумханупа кӗтсе тӑратпӑр эпир вӗсене. Чӑтӑмсӑррӑн килессе кӗтетпӗр. Ку конкурс ачасемшӗн те, пирӗншӗн те ҫӑмӑлах пулмарӗ, мӗншӗн тесен ҫанталӑкӗ те вӗри. Ачасем инҫе ҫула тухса кайрӗҫ. Вӗсен ҫав тери интереслӗ. Кашни кун тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурссем, ӑмӑртусем пулса иртрӗҫ. Вӗсем ҫак ӑмӑртусене шӑрӑха пӑхмасӑр, йывӑрлӑха пӑхмасӑр ҫӗнтерме пултарайрӗҫ. Чӑваш Ен чысне хӳтӗлеме республикӑри чи маттур, вӑйлӑ ачасене пухнӑ. 19 яш пӗр ҫемье пулса икӗ эрне казармӑра пурӑннӑ, хӑйсене чӑн-чӑн салтаксем пек туйма пултарнӑ. Кунсӑр пуҫне кашни кунах тӗрлӗ ӑмӑртупа конкурс, паттӑрлӑх урокӗсем, усӑллӑ вӗренӳсем иртнӗ. Ҫитӗнӳ пултӑр тесен нумай тар тӑкмалла. Ҫакна кашни яш ӑнланать. Шӑпах пӗр чӑмӑра пухӑнса туслӑ пулни вӗсене ҫӗнтерӳ патне ҫитме пулӑшнине пӗлтереҫҫӗ. Ӑмӑртусем пирӗн нумай пулса. Ӑмӑртусенче эпир туслӑ хамӑр командӑпа ҫӗнтересшӗн пулса. Ӑмӑртусенче, конечно, йывӑр пулса. Мӗншӗн тесен сан соперниксем пурте вӑйлӑ. Эпир хамӑр командӑпа ҫӗнтерӳ патне утрӑмӑр. Вара эпир ҫӗнтертӗмӗр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Борис Андреев. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.